lai thei lou dinga thutah chunga na nun uva, kona na hin nau, na sut cheh u ahi tah jeh chun, tahsanna nei tah in, khat le khat lungthim sel in kingaito cheh un. Ajeh chu nangho kemang thei cheh a kon hilou va, kemang thei lou cheh tonsot na hing jing le um jing Pathen thu a kona tahpin in na hi u ahi. Ajeh chu mihem jouse hampha tobang ahi, aloupina jouse jong hampha pha tobang jong ahi. Hampha agop jin, apha jong apul cheh tai. Pakai thu vang tonsot geiya um jing ahi, na jah uva kihil lhang le a kipana thu pha chu che hi ahi. ahi. Amasapen pen in, hitabang phat pha damna eipeuva Pathen chu thangvah le vahchoina chang hen lang. Tengle tunia kikhom ho jouse, Pathen in eingailut uva, hapta sunga genthei hahsatna, dammo deisetna, kana le puidongna tamtah ithoh uva, hijongle Pathen in eihin puigalkai uva, tunia a-angsunga Pathen thu a kimangkhom dinga, avahchoi la sakhom ding, khat le khat kitilkhou to dinga eikoi ho hi Pathen thangvah lou thei ahipon. Hijeh chun ibonchauva chunga kipa thu kasei bana, Pathen ilungthim chet a thangvah hiutin. Tuni chu ikimanchah jouseu anomin. Hoi in jong ahoi, eiho jong ihoi thei uvin. Nungah ho jong hoi thei in, nungah ho jong bonchauva in hoi thei soh kei uvin. Kei jong nom kasah in. Ila sah ho nop dan chu kagel gel a, le kium pai pai hen lang studio khat kihong tale. Yem le gel kinei. Nia, Pathen thu a ikihoulimna diu chu, gollhang Lily in simpi tauvin. Abonchauva chu kahin man lou ding ahi. Chang thum seh seh kahin man ding ahin. Hijeh chun, phatechan ana ngai hiutin. Ajeh chu langa hi thusei ding ho hi, kimo got hilou ahi. Athem pa jong ama got khop ma kigo ahi. Athem lou pa jong ama got khop ma kigo ahi. Hijeh chun lunglut tah a Pathen thu chomcha ina ngaikhom diu Pakai min in katemin. Item khat a boi jongle, phone jong ana neh thim hiutin, na. Akoi aboi tenten lou ahile. Ajeh chu, hoi in nakai a Pathen toh nakihou sunga, naboina ho chu Pathen in nasuhlhap peh dinga, naginchat chichan dia chu natahsan loule, Pathen nahou lou umlou ahi, na. Hijeh a chu kei chu, kei vang chu iti boi jongle, ka phone hi switch off lou, flight mode a kakoi ding. Ajeh chu, hiche lai hoi in kakai sun sese ahi, ka Pathen toh kakihou sunga hi, itobang boina um jongle ka Pathen in eisuhlhap peh ding ti chu katahsan, na. Hichan gei chu tahsanna inei lou ahile, Pathen, Pathen ti jongle kan lou ding, na. Hiche chu tahsanna an kamu ti. Tia chu hoi in sunga hi umdan hi, hoi in sunga umdan ihet lou ahile vang chun pa manga lam chu hahsa ahi na. Ahinla Christian te chu Pathen in eingansenau chu ipi ham ti ahile, hoilai mun hijongle Pathen loupina eima ho a kona kimudoh ding pa chu Pathen in nadeisah ahi. Hiche dungjuiya chu tunia jong hi Pathen thu a kitilkhouna diuva kahin deisah chu ipi ham itile, First Peter bung 1 chang 23, 24, 25, tia chu houlim diu, Pakai min in kahin deisah in, taona jong keima kahung kihan tan, chuteng le, kipat atna taona hin manpi pa, Pathen chapu nang hin manpi tan, taona hin man da tan katin. A Bible lang chu asim phat dungjuiya, phat phat hin atah tah hung kijep ding ho chu hin sim tan katin. Hiche Peter hi, seijui Peter hi hesoh kei uvin. Jesu Christa angsunga dettah a kapan ding tia ana seile pa chu ahi. Jesu Christa in akou kou a ana che pa chu ahi kit in. Chuteng le Jesu Christa athi jouva, atopna mama a, alensena a che kit pa chu ahi. Aseile pa jong ahin, atahsan a, ama khel a bung bua kikhen pa jong chu ahi. Hijeh chun, Peter chungchang chu hasei pong kating, ahinla background mo khat in sei kating. Hiche hi, hiche First Peter lekha hi athot lai kati le, hiche lai dinmun a hi, hiche lai athot lai tah a, Christian te kisugentheina hi, Rome vaipohna noiya um uva, gentheina hahsatah aum a. Chua hi Christian te hi pomcha ahi jeh uva chu, Rome mite hi Pathen houlou ahi jeh uva chu, chuteng le amaho alengpau kit a vaihom pau chu, ama jong hi dam Pathen helouna ahi. Athusim chu ivet na ahile, hiche lai tah a hi, itiham tia ahile, Rome mite hin muntina hi, ipi ham, milim doi houna asem uva. Hiche chu, hiche doi houna kithepchuhna ahilou le, chua chu ipi ham, festival jat jat akoi uva. Hiche ho chu ipi ham iti ahile, numei toh jon than hoi, ju le sa anopsahna, hiti ho hi ana hat ahi. Hiche jeh a chu tahsanna ana nei, Christian, Christa tahsan ho, Christa nungjui ho, houbung mite ho chu ichan gei ham khat, mi ijat ham khat chu, hiche a hi ana lut uva chu, tin le, tahsan tah a, det tah a ana pang jong mi ana um kit ahin. Chulai a chu ipi ham tia le amaho, tua dinga culture, eiho culture tin, eihon culture inei soh kei u ahin. Hiche lai tah a chu ipi ham tia le, amaho hi a culture dungjui a hi akikhen lai tah ahin. Hia chu, hiche ho hi, First Peter bung 1 lang chu ve leu hen, chulang chu kinepna hi hin jing ding ati. Athot ho chu koi ham iti ahile, hiche genthei hahsatna a kona hung jamdoh a, Asia Minor a, gam mun tina, gam nga a hung kithethang ho, Juda hihen lang, teng le, Gentile hihen lang hijongle, Jesu Christa tahsan ho jouse chu, aumna cheh uva, athohna pau chu, Jesu Christa athohna pau chu, mo ahilou dan le, athoh chai uva ahile, hiche akhel uva ahile, Christa ahung kilah ni le, ahilou le hiche gentheina a chu athi uva hijongle, amaho dinga tonsotna kinepna aume ti pa chu, ana seidoh nom ahin ahi. Chuteng le, hiche athot lai tah hi ahile, Bible themho sei dungjuiyin, hiche ajih hi, hiche ajih lai tah a hi, Rome khopi a hi ama hi vo a um a, chuteng le, ama hi, iti sei dam Pathen thu aseina lou dinga warning jong kibol, jep jong kijep, songkul jong tang, ahivanga hi ngadih louva, ahung lhung ding kinepna, Jesu Christa a kinepna chu amu chet jeh a chu, ama hi hiche hi, ana thoh a, athi dinga ana kipelha ahitan ahi. Hiche aman hiche asut jou chomkhat jouva hi Nero lengpa khut a hi ama hi ana thi ahitan ahi. Hiche Nero lengpa khut a athi kon chele ahi hiche hi. Thoh genthei thi, thoh a thoh a thi ding jong hi ahai hilou. Ahivanga hiche ho jouse chu Jesu Christa jal a chu kilhanga, hiche ama banga tahsan ho, muntina um ho chu ama athoh pa hi kipana joh ahi tia chu agel theina diuva chu athot ahi. Chuteng le chulai tah hi Gentile le Juda te ana kikhen lai tah ahin. Hiche a hi ve leu hen ngailutna thu asei. Ngailutna thu asei chu ipi jeh a sei ham iti ahile, Jesu Christa jal a chun nangho jong nakholjin nauva ahilou ahile nache nauva chun Gentile Juda tin kikhen hih uvin, Jesu Christa thisan jal a chun nangho jong kingailu uvin lang, din khat in ding uvin lang, pan khat in pang uvin ti pa chu atilkhouna aseina ahi kit ahi. Achuti lou ahile, Christian chih hijongleu, amaho chu Juda ahilou ahile, Christian tia, Gentile tia kikhen uva, athuhil pau ahilou le, Jesu Christa aseikhou pau chu koima alah thei lou ding ahi jeh chu, hiche jong ana sei kit ahi. Hiche lai tah dinmun chu, tahsan chate a ding, ahah dinmun lai tah ana tou ahi. Tuni in eiho jong, hitabang dinmun a hi, idin u ahi. Hitabang behseh bang tulai Christian ho kisugenthei hahsatna ijah ho hi, hiche lai ho toh iga hisah ma ahile chun, chua Peter te ho khanglai, alekha jih khanglai chu, iga hisah ma le chu, imacha hilou ahi. Ahinla, tuni hin tahsan chate koma iseidoh nom chu ipi ham itile, nang le kei jong hitabang dinga hi, ikigot angai ti pa iseidoh nom ahi. Ajeh chu leiset hinkho chu seithei hilou, ilen nau seithei lou, adeh a chulai mun hi, leiset ikholjin nau, ikhosung uva kona ikholjin son nau hiche mi gam ahi. Hiche a chu itobang ito diu kihelou ahi. Tuni a hi, nangin natahsan, ahilou le, nangin natahsan na hung kipatep ding pa hi, natohna mun a hung kipatep ding ham. Ahilou le, nanehna mun a hung kipatep ding ham. Ahilou le, nadonna mun a hung kipatep ding ham. Hoilai kahepoi. Ahinla, chuti jongle, tuni a, Solchah Peter in asei banga hi, eiho jong, hiche a dinga chu, pang jing jing a, itahsan nau hi, ituhdet jing uva, eiho thuhgimna le, eiho natna, ahilou le, eiho kipehlhahna a kona hi, mite in Jesu Christa hi, amudoh thei a, tahsanna hi, asan theina dinga, eiho jong, Pakai in eingansena nau ahi, ti pa hi, gaseidoh nom ahi. Tuni a Bible sim dungjuia iga koidoh nom chu ipi ham ti ahile, eiho hi Jesu Christa a kitumang theilou chi ihiuve ti pa kaseidoh nom ahi. Chuchu athupi a kahin koi nom ahi. Eiho hi Jesu Christa a kitumang theilou chi ihiuve. Ajeh chu ipi ham iti ahile, Jesu Christa hin, Pathen hin, leiset a thil jouse asem ahi. Hijeh a chu, athilsem ho lah a chu thil jouse hi, van le leiset jong mang kit ding ahi tin, veleu hen. Mark bung 13 chang 31 a chu veleu hen, thil jouse mang ding ahi. Ahinla Pathen thu vang hi mang lou ding ahi ti. Hiche a chu, Pathen in thilsem jouse hi amang dinga asem ahin, mihem vang amang dinga asem lou ahi. Hijeh a chu nangin tahsan in lang tahsan hijongle chu naman lou ding ahi ti pa hi amasapen a ihet diu kanom in ahi. Hia chu Jesu tahsan in lang, Pathen tahsan in lang, tahsan hih jong le chun nang jong mang lou ding, kei jong mang lou ding ihi tan ahi. Hijeh a chu ipi ham tile Pathen in leiset a thilsem ho lah a chu avet a, alei phalai tah mihem a chu aman amang thei lou ding chi pa chu atu ahi. Hiche amang thei lou chi chu koi ham tile tuni nang le kei ihi. Hiche a chu muchi tu teng ahile, ga vetsahna ding a chun eiho side in tu context a ding a chun ga sei le hen. Nute khun muchi atu teng ahile, avet uva, alei phalai tah khu, amuchi hoi pen, a-it pen khu atu ahi. Hiche muchi chu ipi bol a chu chulai chu atu khel khel ham ati ahile, aga a, ahung ga a, akeh teitei na ding a chu, hiche a chu atu ahi. Ahung ga a, aga a sem a, aga neh theina ding a chu atu ahi. Ahinla hiche atu pa muchi chu ahung ga lou a, aga ahin sep lou teng ahile, iti genthei jong le kipah lou ahi. Hijeh a chu avel ahin lho ho a, chuteng le alei phalai tah lhen peh a, aphung lah phat a pha jeng hijeh a, ahivang a aga um lou. Hitobang chu Christian hinkho a jong hi um thei ahi. Hiche a chu hiche Peter lekhathot in hiche ana sei lona hi. Tuni a jong hi eiho jong Pathen in amang thei lou, ama hinna thu a eitu uva ahitah jeh a chu, ijou teng le, hiche hi nana kihet lou kha le nang jong aphung aphat a pha, ana aphat a pha, ahivang a aga lou nei kha. Hiche a chu tuni a hi sei lou nong sei ti ham ti ahile. Amang thei lou chi a kitu nei. Pathen in nang hi alei phalai tah natu e, ti pa kasei lou nom e. Ipi jeh a chu alei phalai tah kati ham iti ahile, tuni a hi nang nasochat nom a le nasochat ding, nasochat nom lou le nasochat lou ding ahi. Chuchu ipi ham itile, nang a kingam ahi. Hijeh a chu Pathen thu gel theina, Pathen thu lah theina, ahilou ahile, Pathen thu ngaisah theina, Pathen thu dalhah theina, Pathen thu hin theina, hipa chu nang a um ahi. Nalah lou ahile tuni a hi nang thu na kingam ahi. Jan hi a seminar kache nau chun, ipi sei ham tile, nathu jah ho hi mi hijat jat koma nasei diu ahi. Ahilou le, na insung mite tua alhangpi a Christian insung mi chu. Christian insung a, Christian insung a hung kisei le, ahivang Christa neilou tam chu na. Tu jong ve le, hon eiho lah jong Christian insung a hung kisei a, ahivang a Christa neilou tamtah in diu katahsan ahi na. Hiche a chu, amaho ipi sei ham tile, Pathen thu chu seipeh lang taopeh, alah lah lou ma thu, ama khut a um ahi. Ajeh chu ipi ham iti ahile, hichu nabol ding chu nakin ahi, natao a le hiche nataona pa chu nagao in natong ding, ama chu ding khat na Pakai anga hung kile a huhhingna nei thei ding. Ahinla, achaina kei a ama chu huhhingna anei talou ahi jongle, nikho ni le chun Pakai angsunga aman sei ding neilou ahi. Nang themmona dinga, aman thil, nang chunga themmo chansahna ding, Pakai nathu kaja poi, Pakai nathu kahet poi, ti imacha sei ding neilou ahi. Hijeh a chu, hitobang dinmun a hi, nang le kei jong idin soh kei. Tahsan in lang, Jesu Christa atahsan a pengthah ahi jongle chun, nahi le hin napengthah lou jongle, ti ahi. Ajeh chu ipi ham iti ahile, hiche man thei lou nau, hiche thubu chu hoiya hung kilah ham ti ahile, ve leu hen, i Bible chu sim teng ahile, Pathen thu hin tonsot a um jing Pathen, pengthah nahiu ahitai tin. Hiche chu hoiya hung pon ham tile Jesu Christa a pon ahi. Adam a chu, mi jouse chu, Adam a chu tahsa chu athi le kichai jeng thei ahi. Adam chonsetna pa a chu, mihem jouse chu athi ahile, kichai ahitai, hing kit talou ding ahi. Ahinla Jesu Christa chu, Adam chonsetna pa chu, sumang ding le ama kona huhhingna umna dinga ahung jeh a chu, tua hi chonse jongle chun, pengthah hih jongle chun, nang jong tonsot gam nache mo to ding ahi. Napengthah a le tonsot nopna a, tonsot a Pakai toh naum khom ding ahi. Napengthah lou ahi jongle, Jesu Christa jal a chu tonsot dam naum to ding ahi. Hiche chu ahi, Jesu Christa jal a, eiho amang thei lou chi a kitu ti chu lai kiseina ahi. Hiche a chu, eiho, apengthah, adeh a apengthah ho hi, kimo um thim thei lou ahi. Hiche Jesu Christa ama ahung thi a, athokit jal a chu, eiho hi amang thei lou chi a Pathen in eitu ahitah jeh a chu, tunia hi pengthah ho jong amang thei lou ahi jeh a chu, aga teitei dinga Pathen in eidei ahi. Tuni in apengthah lou te jong, Pakai Jesu Christa kisan lou te ho jong, Pathen in amang thei lou ana tu jeh a chu, nakisan teitei ding chu Pakai in adei ahi. Hiche ahi a chu, tunia hi, agape, houbung miten igelkhom diuva kadei chu ipi ham tile, tuni hin Pakai in eideisah nau le eikoi nau le hoilai ham ti ana kikhom diu pa kasei ahi. Hia chu pengthah ti ahi. Pengthah ti chu ipi ham ti ahile, mihem chu khatvei apeng le peng, khatvei peng avel a peng kit thei lou. Na, pengthah kiti hi ahon hahsatah a igel u chu. Ahivanga chu pengthah kiti hi hoiya. Mihem khat chun apengthahna dinga hi ipi abol ngai ham tile, amasapen a hi Pathen thu angai ngai. Ajah ngai na, angai ngai. Abana ipi abol ngai ham ti ahile, Pathen thu apengthah theina dinga chu ipi abol ngai ham, athu anun ngai. Athum channa chu ipi ham ti ahile, athu a chu ahin ngai. Hiche chu pengthah ahi. Pengthahna dinga chu hiche chu, hiche ho thum chu ngai. Ajah ding, tengle athu a nung ding, tengle athu a hing ding. Hiche chu ahi. Hiche chu apengthah, pengthah tile pengthah khat in commandment chu jat chu mai tai na. Ahivanga pengthahna dinga chu, hiche chu ngai. Ahinla tuni a chu lai Bible in asei, nangho hiche a chu pengthah nahi tauvin. Jesu Christa chu eiho in, eiho a kilah lut uva, athu ingai uva, athu a imu uva, chuteng athu a ihing pau chu pengthah ho, hiche chu gasoh teitei diu. Hiche gasohna diu pengthah ahi nau. Hiche jeh a chu, mi pengthah khat in abol ding chu ipi ham ti jong ihet lou. Iti pengthah diu ham ti jong ihet lou atam jo. Pengthah chu ipi ham ti jong ihet lou ve. Hiche a chu iboi kah u ahi. Pengthah iti ti nga hile, avetsahna chun Bible chang khat hin ven le, sim katin. First Corinth bung 15 chang 36. First Corinth bung 15 chang 36. Vo lungthim bei, nangman muchi natu chu athi lou le akeh poi, ati. Vo lungthim bei, nangman muchi natu chu athi lou le akeh poi. Muchi khu itu ahile, ama a cover alui pa khu, hui le go thoh pa khu, ama khu leidap khun, leitui khun, ahilou daitui khun, ama na chu khu, hung kikeo lha a sunga ahung pe le. Hiche banga chu, nang le kei jong, Jesu Christa a pengthah ding ti nga ahile, tahsa a chu la Nicodemus in, solchah langa asei banga chu, tahsa chu inu sunga kilut a kipengthah thei lou ahi jeh a chu, pengthahna ding chu, ipi ham iti ahile, nu sunga lut khel khel jong ngai talou. Chuti tah a chu, eima tahsa kiging bol ding jong hilou. Ahivanga Jesu Christa thu ingai a, ipengthah ding chu ipi ham tile, lungthim sunga, ilungthim, tahsa ipenpi, chonsetna thisan pu a ihinna, eima nopnom a lunggel neina, eima nopnom a ichon gotna, eima deidei bol gotna, eima nopnom a ichena ihinna pa chu, Jesu Christa thu ijah a kona chu, hiche lungthim pa chu khel ding, ama Pakai Jesu Christa in eihilna le eingansena, eipuina ho chu, hiche ho chu i accept ding a, ijah a ihin teng a la pengthah ahi. Chuteng le, na lungthim lui pa, nangin nahinpi pa, tahsa nahinpi na lungthim chu, hiche a chu hung mon in tin, hiche amon pa chu nadalhah ding, athah pa chu mi mu thei a hung kehdoh ding ahi. Hiche chu na tahsa in, gamlai sunga hi, tahsan lou te koma avetsah ding hiche pa chu. Muchi kitu a, amon a ahung kehdoh bang ahi e. Hijeh a chu na lungthim, tahsa a na ngaichatna, tahsa a nangma kilamkai gotna, na lungthim pa, nangma lunggel pa chu athi lou ahile, hiche hi pengthahna gam kiti chu namu lou lai ati pa hi sei lou lou. Ahinla, nangma, nahina ho jouse chu na Jesu Christa jal a na tha a, hiche kei bol ding kilom poi, kahina ding kilom poi, kachonna ding kilom poi, kaneh ding kilom poi, kadon ding kilom poi tia, hiche ho jouse chu Jesu Christa jal a, tahsan in nahina jal a kijapi louva, Pakai hangsan tah a, Pakai ngam tah a, song tah a najuina pa chu, pengthah ahi, pengthah nahi lou ahi e. Hijeh a chu, tuni a mi pengthah ding khat chu ipi bol ding ham ti ahile, na lungthim na tahsa ngaichat, nangma hina pa hina pui mang lou ahile, pengthah hinkho chu najot thei lou ding ahi. Hiche banga chu, apengthah ho jouse jong chu, Jesu Christa a ikitulutna, Jesu Christa a um ho chu ipi ti jongle, ga teitei ahi. Hiche chu aga lou kiti chu um thei lou ahi. Aga lou chu Jesu Christa ahung ni le, ama in, amal ngima, abonchakei a chu, bung sunga selut ding ahi. Hiche ahi jeh a chu, aman a Peter in ipi ana sei ham iti ahile, eiho hi amang thei talou chi a kitu ihiuve. Hiche jeh a chun hoilai a um jongleu chun, gentheina ho chu nangho a dinga kipana, ahilou le tong gasona ahi tia hi, atahsan chate mun tin gam tin a ipi thei tha ho hi, ana thot ahi e. Tuni in eiho jong, atahsan chate ho jouse jong hi, tunia nang le kei jong hi, hoilai mun a um hitin, hoilai itobang in, itobang dinmun in ding hitin, hijongle hen, koi tah kivop jongle hen, hiche pa hi, itu chah dinga Jesu Christa jal a, idin jing ding pa hi tuni, lekhathot pa hi nang le kei jong ei, Jesu Christa jal a eideisah ahi ti pa kasei doh nom ahi. Aban chu vekit leu hen ipi sei ham tia le, 24 chun, ajeh chu mihem jouse hi hampha pah tobang ahi, aloupina jouse jong hampha pah tobang ahi, bep ahi. Hampha agop jin, apah jong akul ji tai, ati. Pathen in leiset chunga dinga amuchi, amang theilou dinga atuna mihem jong chu, amihing tahsa hi, hiche tahsa leiset mihinga hung penga adamson pa hi thi ding ahi, kichai ding ahi, tahsa hi kichai ding ahi. Na, hia chu Pathen in, hilai chu, Peter in ipi sei ham tia ahile, Bible chu ivet na ahile chun, mihem jouse hi hampha pah tobang ahi, hampha agop jin, akul jin, amol jin, akichai jin ti chu. Hia chu tunia hi, eiho mihem jouse jong hi, konkhat chu sum le pai nei tin, konkhat chu ichihna kisun ding, ahilou le ithepna kisun ding, mi ijat in sei jongle ama sangin kahe, ama sangin kabol thei e, ama sangin kachuti thei e, ama sang kanei e ti jeh a jong hi, kiletsah hinkho tamtah inei diu tahsan aum in ahi. Ajeh chu tobang kiletsahna chu kei chunga jong ana um peh e. Ahivanga Jesu Christa jal a tobang kiletsahna ho chu ipai u chu Pathen in eideisah u ahi. Hijeh a chu leiset mihem in aman atahsa kisonna le aman ahetna chihna a alamdoh ho jouse le akiha bol jal a alamdoh in le lou hen lang, nei le gou hi hen lang, hijongle lekhathep jong chihna kilamdoh ahi, mihem in alamdoh ahi, nei le gou jong mihem in alamdoh ahi. Chuteng le sum le pai jong nei le gou, Pathen mihem in alamdoh ahi. Ahivangin hiche ho jouse chu nikho khat teng le hung bei ding ahi. Ahinla amang theilou ding chu ipi ham tia le, Pathen in tunia nanga atu, nahin lai dam sunga nangma in Jesu Christa jal a genthei hahsatna nathoh a, hiche muchi pa chu nahung gadoh a, hiche pa bou chu manglou ding ahi. Hiche tahsa mang ding ahi. Na, ve leu hen, First Corinth bung 15 lang chu sim suhsuh leu hen. Mithi thokitna thu kisei kit na. Hiche chu seina ahi. Ajeh chu ipi ham iti ahile, mihem khat chu athi a, athi lou ahile thou thei lou ahi. Ahinla mihem khat chu athi teng ahile, tahsa a ama anei agou akhol ho jouse le ahet achihna jouse hi mang ji tai. Hijeh a chu tahtah ho, sum le pai, nei le gou hao tahtah ho, adeh a iga, eiho ga het thei dingin, Leng Solomon jong chu mihao tah, leng ching tah ahi. Ahivangin athi a chun, ama imacha kipodoh poi. Hichun, ama in po thei jongle, hiche ho chu, apo a jongle, van gam a kisim lou ding chu. Na, van gam a Pakai anga kisim ding chu ipi ham iti ahile, ipin thah ni kouva, Jesu Christa jal a, eiho in, ama hinna, athu eipeh u, ikichin u, leiset dam sunga, nanei a kona jong hiche a kona tohga nakiso thei, nachihna a kona tohga nakiso thei, chuteng le nathepna a kona tohga nakiso thei, nadam lai sungse a nangin tohga nakiso na thei, hiche dam lai hinkho sunga Pathen in leiset thil napeh ho jouse chu, nathi teng le kang talou ding ahi. Ahinla tunin ahing nalai eiho chensen, Pathen phattheiboh ichan uva, hiche hinna damna inei uva, hinkho dam lai sunga Pathen eipeh ho ahin, Pakai ang sunga gentheina, hahsatna hijongle, tohga ikido theina diuva chun, tuni hin Pathen natong hite ti pa hi, isei doh nom ahi. Hiche ahi jeh chun, mihem jouse bang amol kit thei ahile, leiset thil jouse hi mol kit ding, kichai kit ding ahi. Hijeh a chu, pengthahna kiti hi Pathen in mihem chunga atu amang thei lou ahi. Na pengthah na mai le nang vang na man ding ahi. Na lhagao vang mang lou ding. Na. Hia chu pen, mihem chunga mang thei lou Pathen thu a atu chu ipi ham tile, tahsa a mu thei ding le het thei ding chu pengthah ahi. Pengthah pa chu mihem a dinga mang thei talou ahi. Hiche chu Pathen in eiho koma eisei doh pi nom u chu ahi. Hijeh a chu tunin Christian khat ihi a, Pathen ngaisah khat ihi ta le amang thei talou ihi. Amang thei lou ihi kihet doh jal a chu, inei jouse le, ihetna jouse a, chuteng le, ibol theina jouse a, Pathen na itoh a, miten amudoh a, nikho ahung lhun teng le, Pakai ang sunga, eiho, kinem tah le kipah tah a iche diu pa chu Pakai in eideisah ahi. Achainan, kaga seidoh nom chu ipi ham tile, leiset thilsem jouse hi aman thei hi nang le kei Pathen in eilungset a, ti kaseidoh nom. Leiset thil jouse le thilsem jouse, Pathen in lhagao, lhagao jong chu Pathen a ahi. ahin, lhagao chu Pathen hinna ahin, mihem jong kisem ahin, leiset jong kisem ahin, thil jouse kisem ahin. Ahinla hiche a thilsem jouse chu mang ding ahi. Hiche hi mang lou le nang le kei Pakai angsung lhun thei lou ding ahi. Hiche thilsem ho aman theina ding le tahsa jeng jong aman thei ding Pathen thutep ahi pa hi, Pathen in nang le kei eilungset jal ahi ti kasei doh. Pathen mi lungsetna, tahsan cha khat a mihem khat chunga Pathen mi lungsetna achamkim theina dinga chu leiset thil jouse le tahsa hi abei ngai. Abei lou a le Pathen in eilungsetna chu chamkim thei lou ding. Hiche a chu, hiche jouse hi abei teng ahile, damlai sunga itoh u, pengthah, Jesu Christa jal a, tahsanna a ihinna pau chu Pathen anga kilo thei ding ahi. Achuti lou ahile, eiho hi amang thei lou chi kiti pa chu ihi thei lou ding ahi. Hiche chun, thil jouse, leiset thil jouse ahung man a, na tahsa jeng jong hi, nahung thi, nathi theina pa hi, Pathen ngailutna, suhbulhitna ahi kati. Ajeh chu ipi ham tia le, tua hi, mihem khat chu athi lou le, Pakai vankot kihong thei lou ahi. Adam a kona thina pa chun tonsot a deimei dil ahi lou chu. Jesu Christa a kona, eiho pengthahna pa ahilou, Jesu Christa a kona hinna pa chun, hiche thina pa chu, kot eihon peh u chu, hiche thina kichat jal a chu Old Testament khang a miho chun thina kichat jal a chu dan ana jui ahi. Ahinla eiho a dinga chu, Jesu Christa tahsan ho dinga chu thina chu kichat aum talou ahi. Hiche thina kichat lou tah jeh uva chu hoi itobang genthei hahsatna jongle ithoh ngam u ta chu. Hiche ithoh ngamna pau chu ipi ham tile ithi nikho le, hiche mihem te in ana kichat uva, vannoi mi ana kichatna, ana gin jing hiche thina chun, eihinkho a hi, ita a kot ahin kiu te, akihon teng le tonsot gam ilhun ding ahi. Hiche a chu thina kiti jong hi, Pathen in nang nalungset jeh a akoi ahi. Michonse Pathen khat kilou tei dinga chu, athi teng le tonsot meidil ahi. Ahinla, hiche a chu ipi ham tile, leiset hinkho khang khat a kona, khang a kona, tonsot igalkaina dinga chu thina hi alai a, middle a um ahi. Hiche thina chu najot pah lou le, itin tin jong tonsot gam nalhun thei lou. Hiche ahi jeh a chu, hiche thina aum jeh a hi, tunia tahsan chate eiho jouse Christian te dinga, thina hi eiho a dinga, hamphatna lentah. Hijeh a chu, ipu Peter chun, atahsan ho koma chu, thina ahung um jongle, kicha hih uvin, hiche thina chu, eiho a dinga, tahsa ithi maimai ahin, ilhagao thi lou ding ahi, tonsot gam ichena diuva, Pakai toh kimutona diuva, eitan, eidal tan uva chi bou chu ahin, kijong kicha hih uvin, ajeh chu ipi ham tile, hiche tahsa phe hin, hiche tahsa phe, itahsa pou hin, tonsot gam chu alo lou ding ahi, ilhagao Jesu Christa in, eipeh u, hinna thu bou chun, hiche chun van gam eilhun diu ahi, ati a hiche chu, tilkhouna hi ana sei ahi. Hijeh a chu leiset thil ho jouse vang hi mang ding ahi. Ipi a mang ding ham tile nang le kei Pathen in eingailutna asuhbukipna dinga tonsot gam kha, leiset khang a kona tonsot gam igalkai theina dinga chu, leiset thil ho jouse hi imacha permanent hilou. Hiche chu thina um ho jouse amang thei jouse chu tonsot gam kot ikihonna ahi, ti pa seidoh nom ahi. Achaina in. Pakai thu vang tonsot geiya um jing jeng ding, um jing jeng ahi, najah uva kihil lhang le kipana thupha chu hiche hi ahi. Pakai thu vang hi ding jing jeng ding ahi. Ajeh chu ipi ham tile, thu tamtah um in, leiset a thu manlou tamtah um in. Ahinla, tuni a hi, ipi ham iman ding pen tah le, eiho a dinga amang thei lou chu ipi ham tia ahile, Pakai thu, tuni a nang le kei chungchang a athusei, nang le kei ngailutna jal a athusei, nang le kei ngailut jal a eithupeh, hiche ho chonna ho jouse, eipehna ho jouse, Pakai thu hi mang lou ding ahi. Hiche abul til a pat a chu hung kilhangsam a, hiche thu hi tuni chan geiya hi kikhel nailou ahi. Nang le kei jong hiche thu jal a bou hi Pakai anga idin jou ding, hiche thu jal a bou hi huhhingna ichan ding, hiche thu jal a bou hi tohga isan ding ahi. Thu chu tunin nachunga nakoma aum jingin, hiche thu chun nahinkho kichaina geiya dinga hi Pakai lhagao puma naumpi ahi. Hiche thu chu lhagao, Pakai lhagao eiumpi pau hi thu chu ahitan ahi. Hijeh a chu, hiche hin eiho jouse hi Pakai thu a ium ahile Pakai malampi eihil ding. Nitina ineh dan, idon dan, itoh dan, isei dan, ajakai chu eihil ding ahi. Ajeh chu ipi ham iti ahile, hiche kipana thupha hi eihon, eiho a kiuseh hilouvin, mite jong ipi chom theina diuva chu, hiche hi, Pathen thu hi eiho jah dinga jong hung kisum peh ahi. Hijeh a chu, Amang thei lou chi a kitu ihiuve, amang talou ding ihiuve. Iman lou ding jeh uva chu ipi bol ding u ham? Pathen thu hi ingai a, thu a i um a, Pathen thu dungjuia ichon ding pa chu Pathen in eideisah nau ahi, ti pa chu iseidoh nom ahin. Hia chun, Jesu Christa a kona imu u, ipoh leu, hiche kipana thupha hi eihon jong ihinkho achai ding geiya, isopi i u inao, itoh phat chan koma isei pa, kipana thupha hichan inei khom diu hi Pakai in eingansei nau ahi. Ajeh chu vele hen tu hin, Sam 126, chang 5 chang 6 min sei chu, mitlhi pumpuma muchi tuten kipah le thanom in aga kilo hen lang, in lam hin kijot hen ti chu phat anai ta. Hiche chu leiset phat le jong aboi ta. Leiset phat boi hi jong nang le kei hinkho boi hi. Itia thina nei bang lhung ding kihe lou ahi. Hijeh a chun tuni hin, insung mite ho jouse, ka ngailut tah Jesu Christa jal a ka ngailut insung mite jouse kati nanom chu ipi ham tia ahile, thina nikho hin kiu ding ahile, eiho jong kipah tah a leiset Jesu Christa jal a insunga gentheina, i u i nao chunga gentheina, ahiloule loi le pai chung gentheina, toh le tham a gentheina ho jouse hi, thina nikho hin kiu ding ahile kipah tah a Pakai angsunga tohga keng puma iche theina diuvin tunin kiha bol jing ute. Ajeh chu ipi ham tile tun na hinkho kei hinkho a dingin ahiloule leiset khang kisim dol a dingin nilhum kon bai che phat ahitai ti pa chu tunia hi, iseidoh nom ahi. Hin sei ho chu hung chop chi thim ding ahi. Hijongle angaidan ina them tin, ilungkot ihon le Pakai Lhagao toh ikihon uva, ina kihou uva, iphatchom kit diu katahsan e. Hijeh chun tunin mang theilou muchi, mang theilou chi Jesu Christa a kona kitu ihiuve. Abana chu ipi ham tile Jesu Christa pengthah ihiuve. Abana chu ipi ham tile hiche thu hi, kipana thupha ahi, tonsotna, hiche chu eihon inei diu ti seh seh chu Pakai a kikou diu chu bou chu ni kipa chu. Achaina seidoh hin tin, seikhel seival Pathen in eingaidam tin, isei jing le Pathen in suhmuh ding tin, seidoh nau chan chu tan. Pathen thu a itilkhou uma u Lalboi chunga kipa thu isei uvin. Ka hi phat ong hung hi in, taona het ding le houbung sunga kihettohsah dinga poimo, phat, hung hi chuna chun hung bul.